bas ras perkuah ate Tuhan, maka banci pe kita pulung i bas jambur enda, i bas kari mejuah-juah. I ja maka kita pulung i bas jambur enda erkiteken kelawesen tua beru Ginting. Tua, i jenda kami enggo pulung kerina kalimbubundu, turangndu, permenndu, edandu, kerina ras sangkep nggeluh. Rikut ras puang kalimbubu, puang ni puang pe enggo ikut pulung, tua. Tua, kami la beluh ngerana nandangi bebere kami. Uga nge ning kami, tua, ngerana man bebere kami. Lit kap kutadingken agingku beru Ginting si nguda. E pagi ngajar-ngajarisa beberendu e, bage nge nindu e, tua. Tua, enggo madan penakitndu. Lanai lit si musuhindu ndai, tua. Jadi, sehat turangndu, tadingkenndu, sehat permenndu e, tadingkenndu. Mejuah-juah kerina kalimbubundu itadingkenndu. Bage ka pe rikut ras bebere kami si dilaki ras si diberu. Rikut ras anak kami pe ras kempu, sehat kerina tadingkenndu, tua. Bage pe man beru kami beru Ginting si tading i rumah. Nande Ginting anak si nguda. Ajar-ajarindu pagi bebere kami e, gelah dahina pagi kerina kalimbubu. Adi aku lanai bo pagi reh ku Pasar Telu ndai, turang, eda. Lanai aku reh ku Pasar Telu ndai, permen bibina, bage nge nindu e, tua. Jadi, anakndu e, beberendu e, ras kempundu e pagi si nguli-nguli kena ku Pasar Telu, ku Namorambe, bage nindu e, tua. Adi sendah enggo teransura, enggo teransura, tapi banci denga akam langa teran rupa. E maka tatapndu kal ayo ka pe, bage nge nindu e, tua. Aku sehat kam, ula magin ras kempu rikut beberena. Aku la beluh ngerana, anakku. La beluh aku ngajarkensa, sebabna aku pe man ajaren. Sebab aku la beluh ngerana erkiteken la lit bas aku, nakku. La beluh aku erban mejile. La beluh aku erban tengteng ku tengah-tengah jabu kalak Ginting e kerina. Sitik pe aku la beluh, nakku. E maka la beluh aku nguli-ngulihi kena kerina. Perban la lit bas aku. La kam kutadingken. Adina metedeh pagi atendu ngata kami, nakku, reh kam ku Pasar Telu. Sebabna kueteh uga penguli-ngulihi kena kami ku Namorambe. Uga paditna kena reh ndahi kami ku Namorambe. Jadi, bas je perban la lit bas aku, nakku, makana padit kal kena reh ku Namorambe. Perbalit pemereku man kena maka kena reh rusur kona merambe. Dahi mi tua ningku. Maka janjin kami ari minggu nderbih. Bahkan jumpai kam kami be. Rupeken temaindu kami be. Sengget kal kami be begi beritandu. Pagi-pagi lampas be kam lanai lit be. Iya, kau. Iya, kau. Yakin. Tahu kami, Kak, ya. Ya, Kak. Ya, Kak. Enggak kalah bukan, Kak, ya. Ya. Oh, bibi tuaku. Selamat jalan, Bi. Seh kam ku rumah Bapa. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Sehat kakak, sehat abang, sehat bebere kami kerina, Bi. Ula lit si bangger-bangger kami kerina, Bi. Titip salam man Bapa, Bi. Man kila marenda, Bi. Nini, Karo, Bolang, Bi, kerina. Sehat kami tadingkenndu, Bi. Kataku e tanda tambahan, ise ka tanggerana. Aku bere kami raja. Cakap Melayu kuban ya, Gus. Ya. Enggak banyak anak yang diberi kesempatan untuk merawat orang tuanya. Kam duanya sudah luar biasa. Seperti kam bilang kemarin, udah pergi mamak tadi. Ma kam bilang, ikhlas. Jangan egois. Itu yang terbaik buat mama. Kamu udah lihat sakit yang dia tanggung itu, itu mungkin sakit yang luar biasa sampai stadium akhir, kam bilang kan, berarti kan dia menahankan sakit, tapi dia tidak mau tunjukkan. Kamu harus bersyukur diberi Tuhan kesempatan untuk ngerawat orang tua. Nggak banyak, anak-anak nggak banyak yang dikasih kesempatan. Yang ada hanya setelah orang tua pergi, penyesalan. Kenapa nggak gini dulu kubikin? Kenapa nggak gini dulu kubikin? Kalau ini saya rasa, mama rasa udah cukup. Udah cukup, cukup, cukup. Itu yang pertama. Yang kedua, banyak beberapa kempu-kempu kami di sini, mungkin mereka juga bertanya-tanya, "Itu siapa, itu siapa, itu siapa?" Bolang, ini semua dari Pasar Tiga. Dulu Itingndu itu paling rajin dalam kondisi dia bertongkat-tongkat, terus datang kalau kami yang ada pesta. Ginting ada pesta, dia pasti hadir. Agus yang ngantar, mamakndu atau bibindu yang ngantar. Jadi kalian, kami mamandu berharap jangan putus. Kalau bahasa apanya, silaturahmi itu jangan putus. Darah Ginting itu mengalir di dalam tubuh kalian. Mengalir. Jadi ya, kami berharap ke depan, ayolah. Mungkin kalian yang muda masih kuat, datangi kami, bolangndu, mamandu, agar tali silaturahmi itu tidak putus. Juga Pelin ya, kami itu Barus bebere Ginting, bebere Ginting ya. Ya, Pilo. Bebere Ginting. Bawa ia adik-adikndu. Ah, mana dia? Pilo sini. Iya, kamu anak paling tua, tanggung jawab. Dulu ada Iting yang nasehatin, mungkin dengan kecerewetannya, Bolang tahu, Bolang tahu bagaimana Iting dulu cerewet, tapi untuk kebaikan dulu. Bawa adik-adik ini semua, semua bawa. Tanta, apa segala bawa, ya. pergi ke Pasar Tiga, namun rame tadi mamindu udah curhat. Ini curhat. Bolon udah merasa apa ini gitu. Itu mungkin udah terlalu sesak di dalam. Terlalu sesak di dalam. Ya, itu aja yang kira-kira Bolang ingin sampaikan. Gus, ajari semua ya. Kami ya, Hamlah yang apa ya bisa ngajari semua kempu-kempu kami ini. Saya rasa itu aja karena jam makan pun udah mau dekat, supaya bisa semua bergantian bicara. Terima kasih. Ya, bas kita. Sebab demam kami sering ndareh kami ku rumah sakit. Ula latih-latih nande Iting. Adi ngurus penakit tambari ning kami, ue bitengah nindu nakku. Lanai tertatap aku anak e, beru Ginting. Bage bibi tengah nindu nge nakku. Ulih-ulihi kempundu e kerina nindu nge nande Iting bibina. Engka bagem. Agus, terbeluh nakku. Semua kalian sayang sama mama kita, nakku. Segala usaha sudah kalian laksanakan untuk mama. Kujakap meriah kujeng bebekena, nakku. Yang terakhir ia sakit. Pelanai bukidah ralang-alang bebekena ertambar nande Karo. Maka enda ngenca pindo kami, nakku. Ersada arihndu kerina, nakku. Bage pe kam, Dameria. Babai anakndu e ras nande anakku, teman bibina. Adi melungen, melungen kelangkap kami sebab beru Ginting e kai dahin kami reh kali rusur, nakku. Kai dahin beru beras beru-beru belaku ya tading anakku. Engka terbeluh ke depan aku, ersada arih kena kerina, maka ula teridah pagi beru Ginting e lanai rumah. Kam bambaisa Dameria. Bagem nakku, Murni bibina. Salam kam man keketua si enggo ndube lawes nadingken kita kerina. Bagem nakku, selamat jalan nakku. Nterem kal kami denga bibindu si Kabanjahe boi Medan. Salam nande kerina man bandu, selamat jalan Murni bibina. Seh kam ku Dibata Bapa nakku. Jadi pendoa kam bagi kami kerina, terutama man kempu e kerina nakku. Selamat jalan nande Iting. Sibelasken kami, kami enda si tadingkenndu, bibi, bibi yang tangguh. Lalap nge ia sanga sehat, seh nge ku Tanjung Merawa. Masih kecil kami, kenangan itu muncul. Erteken kelawesen kam bibi, si beru Tariganken. Kam kila kami bebere Tarigan. I bas acara enda, lende beluh kami, kuga kami enda, erteken teh kami nge, enggo turun, enggo. Teh kami nge sedekah enda, bibi enda nge ngajar-ngajari kami. Kuga ersikap, kuga kita sekeluarga ngarap kami i bas kejadian enda, i bas kelawesen bibi kami, beru Ginting, beru Tariganken. Raslah kita tetap bersatu di dalam kehidupan ini, untuk tetap bersatu bagaimana ke depannya, untuk saling berkunjung, untuk saling keakraban bersaudara. Jadi jangan dari kejadian ini saja putus hubungan kita. Tapi kami berharap teruslah ke depan kita tetap bersatu. Ya, bebere kami Kevin. Mama tinggal di Tanjung Merawa, ya. Tetapnya kami asal ada panggilan atau pemberitahuan datangnya kami. Nah, jadi kami berharap ke depannya susah senangnya tetaplah kita bersatu menghadapi kehidupan ini. Tuhan yang memberi kekuatan, ya, baik pun Iting yang menjadi pengguruan kita, ya. Kita berharap supaya Tuhan tetap menyertai kita. Bage-bage ngenca banci bereken kami kata pedah, ngarap kami enda kata tambahan senina kami si arah Buluh Awar banci tambahindu. Lalap kal nge idah kami, numpak-numpak kami kalimbubuna. Tapi bage nina ukur kami, maka alu bage ula teridah si beru Ginting la i rumah. I ja pagi tenah i bas kami kalimbubundu Purba mergana, tampak idah rehlah kam pagi. Bage nari ngenca kap kami si metunggungna, itande-tandaindu kami, mamandu, nini bulangndu, bage bebere kami, siajar-ajaren kam kerina, tek kami kerna kelawesen bebere kami si beru Ginting. Ia enggo seh padanna, asa pengidah kami pengarak-ngarakndu la kurang. Sepemeteh kami lit kira-kira 2 tahun lebih kuakap lit ia la sehat. Jadi bagem kempu, ikuti jejak bebere kami si beru Ginting, nandaindu, ninindu, gelah erkemalemen bas pusuhta kerina. Lanai ia teridah kari la i rumah, khusus man kam anak kami si Agus, usih nandaindu anakku. Tuhu morah kal nge ate kami, tapi bage gia la kap peratenta jadi, peraten Dibata jadi. Enggo sehat nandaindu anakku, ersada arihndu kerina ras kempu, kepkep kerina kempu e, seh kerina sekolah-sekolahna, seh kerina sura-surana. Bage pe kam, nakku, bebere kami Dameria. Gia kakandu lanai rumah, kamlah ngajarisa kerina kempu enda, bage pe ras kerina kempu, maka ia pe banci tande-tandaina ka kami, lit pagi tenah babandu ia kerina ku kami. Kami pe labo gerang sangarana, kataku enda kata tambahen. Nah, Mat, tambahi ka sitik. Bujur bas kesempatan enda. Jadi, pertama-tama lebe bujur ka sikataken man Tuhan, i bas pengarakna, kita banci pulung seh pada saat enda di dalam keadaan sehat-sehat mejuah kerina. Selama ini kam, kalau kami tenahkan, rajin kam datang, Kak. Ini nanti kam nggak bisa lagi datang. Maka man kam kerina bebere kami ras kempu kami, kena pe sabar tabah, gia Nenek Iting nggak lagi di sama kita, tapi kalian tetap satu semuanya. Ya, mungkin kita jarang jumpa ya, tapi untuk ke depan mudah-mudahan nanti kita lebih akrab lagi ya. Dan kam pe Agus ras pe kerina, tetaplah kena pe megegeh. Kita tek maka kakak enggo lawes nadingken kita, e me dalanna jumpa ras Dibata. Selama enda pe idah kami pe ia enggo Agus usur posting, tapi kami langa sempat reh, Gus. Ula e tama-tama ku ukurndu. Jadi, tetap ersada arih kena, janah kita pe tetap ersada. Endam cakap kami, bujur. Sabna enggo lain surakna gundari adi enggo lanai rumah nande. Bapa pe la di rumah, bapa si nterem nari kenca lit. Jadi manjar-anjar ukuri, gua maka dat dua tai malem ku je kam reh. Bage maka jumpa ras Dibata. Sabap nandeta ras bapanta la ni rumah, khusus man bandu keluarga Bengkila Jaman Barus. Woi, pulang. Sehat kam, sehat kam kerina, bimbing kerina agindu e, turangndu e. Sabap radu kal kami nai kerina. Sabap kai pe ning kami, kam la itehndu, kam la ngetah ja denga kerina bapa tuandu e me temanku sekolah Kabanjahe, Buluh nari. Jadi ai maka bage ningku, balanai rumah nandeta, sambari tingkatken carandu rukur, darami atai malem. Bage nina Dibata, maka la kam pagi kecewa lanai rumah nandeta ras bapanta. Dibata si mereken pasu-pasu, Tuhan Yesus memberkati kam kerina, dame si rasa Tuhan man bandu mengalir, bujur ras mejuah-juah. Sibarem. Bujur kalimbubu kami. Pargue Birir langsung Batu Sati, Pak. Horas. Horas, kata nami. Na mergoar hula-hula naposo marga Simatupang. Gabi, raja nami. Laus di partikian on, minta maaf kami parjolo. Di sude loloan na hormati kami. Molo tung pe hulahon kami adat Toba tu keluarga besar marga Barus, kami parjolo minta maaf kam angka inang ate. Jadi laus songon i ma di hamuna kepada anak kami dan cucu-cucu kami. Inilah kami marga Sianturi, mungkin yang ada di daerah Perumnas Jati Permai do te, OBSP dan Jalanggalang. Dan juga pariban boru kami yang ada di tempat ini. Sebetulnya kalau marga Sianturi atau apalagi marga Simatupang, banyak di Lubuk Pakam ini. Tapi inilah kami. Dan juga kalaupun tidak seberapa, ya, mudah-mudahan di acara-acara adat nantinya, kalaupun ada pesta di boru kami. Oh, jadi mau lihat ya, Pak. Molo boru Barus, mungkin masih kenal kita ya, 13 tahun yang lalu Masih satu kantor kita di rumah sakit umum. Jadi, mauliate ma Inang. Ini baru sampai saya ke sini tadi, saya dengar orang tua dari salah satu pegawai rumah sakit yang namanya Maria yang bertugas di radiologi. Mungkin masih bisa kenal kan? Kebetulan merga Barus pula teman saya lama di rumah sakit umum. Jadi, di haroro nami Inang dan juga boru kami, sebagai bukti buah-buah Tuhami naung merujung na boru nami on dengan umur yang 75 tahun, itu sudah luar biasa. Kudengar tadi dari anak saya, satu laki-laki dan juga satu perempuan. Tapi sudah punya cucu dari laki-laki dan juga perempuan. Doa kami Nang, mudah-mudahan lae kami pun atau hela kami pun katanya udah duluan meninggalkan kita. Tapi ada bere kami sebagai penopang, pendukung di keluargamu, Inang. Tapi untuk lain kali, tunjukkan mukamu sama kami, ya. Aku udah lama kamu di sini. Kalau rumah saya, mungkin kalau marga Sianturi udah rata-rata lupa kami ini kenal dengan saya. Jadi tolong diperkenalkan, diperkenalkan datang ke rumah kami, namanya Kampung Kristen. Sebelum jalan tol yang di Jalan Siantar. Tong ni ma raja ni amang boru, sititik siopa golang-golang pangarahutna. Molo tong seni pe hasatan ni ulo sipasahaton ni ami ula-ula marga Sianturi. Las ma rohamuna, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Ema tuhu. Kuasa ata ma tuamu boha. Jadi. la ipilihi kami, bage pe puang kalimbubu kami, i ja i bas kelawesen kaka kami mulih ku taneh kemulihen, enggo iberekenndu kata pergegeh, kata apul-apul nandangi kami, anak berundu Barus mergana, i bas si e kalimbubu kami, puang kami, bujur kal ikataken kami man Dibata, gelahna kata apul-apul si sehkenndu nandangi kami, anak berundu, pedaslah pagi terapul anak ipupus Barus mergana si tadingken kaka si beru Ginting, maka alu bage kari kaka si beru Ginting pe la pagi teridah lanai rumah. E maka bagem, nakku Agus, bage pe kam, kela kami ras permen kami, i ja pagi ertenah kalimbubuta, Ginting mergana, Tarigan mergana, bage pe puangta Purba mergana, Guru Singa mergana, bage pe Simatupang mergana, Sianturi mergana, asa bancina turang bapana, mejingkatlah pagi kam i bas kata tenah, i bas sehken kalimbubu nandangi kam, alu bage pe pagi nakku, la teridah kaka si beru Ginting ras bapanta Barus mergana ndube lanai rumah. Makan siang kita. Bage pe ras dua ras Ginting. Simaka, Simalungun Karo, enggo banci kam merapat ku jenda, ya. Man bandu kam kerina anak beru. Ai, labo sesalamen natap. Oh, ai labo lit kalimbubu nalami anak beru. Tatapndu saja kerina beru Ginting. Iya. Dung kari Ginting ngarak kam Tarigan. Tah pe Purba. Ia, ngarak kam kerina puang ni puang kami. Si mada-dada kerina Barus mergana, si lalo morah-morah kerina Barus mergana. La ketadingen hula-hula naposo kami. Ikut. Ula sesalamen. Uai. Natap kam puang kami. Iya, masuk hula-hula naposo nami. Ia, man banta kam kerina kade-kade kami si enggo lit bas wisma enda. Ningen kami, lit denga amak si langa kunduli. I bas si enda man bandu kam kerina kade-kade kami, adi banci kundul i lebe amakta. Masuk erkiteken, kam. Erkiteken melala denga kade-kadeta langa kundul. Natap kam Barus. Barus mergana natap kam. Ea. Kam Barus mergana. Asa bancina si banci kundul kita bas amak enda, minta tolong kami arah sukut Barus mergana. Barus mergana. Kerana si banci si arah pudi kerina banci kundul i bas kursi. Bagenda me ningen kami. Oh, ya. Ya, ya, ya. Ya, jadi bage-bage si erjabaten kami. Erkiteken gomenda serser natap. Emkap puang ni puang kami. La ketadingen hula-hula naposo. Man banta anak beru. Anak beru Barus mergana, bage pe. Atur bas buku gendangna. Simaka, bage pe ras rikutken ras anak beru Saragi. Enggo banci kam merapat ku seksi konsumsi, gelah ibagiken cuci tangan. Kuakap begindu nge sora mik enda. Sora, sora. Ea. Pimpinan atau Direktur Rumah Sakit Umum Haji Amir Tambunan dan seluruh staf rumah sakit mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita hari-hari yang lewat. Inilah kebersamaan, mungkin banyaknya pegawai rumah sakit, tetapi ini kami mewakili mengucapkan turut berduka citanya. Mungkin sudah ada silih berganti rekan-rekan kita, mungkin semalam, dan pada saat inilah kami rekan kerja dari rumah sakit umum, ada yang mewakili dari STM rumah sakit Alikasi, ada dari kerohanian, ada dua STM. Jadi, kami sebagai rekan kerja hanya dapat mengatakan kiranya keluarga yang ditinggalkan orang tua ini tetap tabah dan kita ikhlaskan keberangkatan orang tua kita ini, kiranya orang tua kita ini diterima Tuhan kita di sisinya. Karena ada juga tertulis di Filipi 1 ayat 21, karena dengan kematianlah kita bisa bertemu dengan Tuhan Yesus Kristus. Hanya itu aja yang bisa saya sampaikan. Ada sedikit tali kasih tadi, janganlah dinilai dari jumlah atau banyaknya yang dari amplop yang nanti dikasihkan oleh pengurus, kiranya lihatlah dari kebersamaan kita selama ini. Saya rasa itu aja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Rekan kerja saya, Bapak Ibu yang masih sempat menyempatkan diri untuk memberikan kata penghiburan, kata kekuatan untuk kami sekeluarga. Terima kasih kami ucapkan, sampaikan salam kami. Terima kasih kami kepada Ibu Direktur, kepada semua Bapak dan Ibu juga yang ada di rumah sakit. Kami sangat berterima kasih, kami sangat bersyukur masih dapat diberikan kesempatan kita, walaupun dalam keadaan duka ini, untuk selalu menjalin kekeluargaan, menjalin kebersamaan di dalam lingkungan rumah sakit kita. Terima kasih. Dan sebelumnya, sebelum Bapak dan Ibu pulang juga, nanti kita makan bersama dulu. Jangan dulu pulang. Dan semoga Bapak dan Ibu juga dalam perjalanan pulang selamat-selamat sampai di rumah sakit dalam menjalankan tugas. Terima kasih. Bujur. Cadap-cadapen kam, gelah sikap kariban anak beru ngelai pinggan perpanganta bas ciger wari enda. Akap kami gelah banci ertorosen kerina. Bage akap kami. Ia, man banta kerina anak beru. Enggo banci iangkat perburihen bage pe Aqua. Ia, bujur. Bas jambrang, bas ciger wari enda, banci denga kita pulung i jambur enda guna mereken penghormatan terakhir man nande kekelengenta beru Ginting. Si hamati kami kam kerina sukut Barus mergana. Terlebih-lebih si kelengi kami kam, teman kami Agus Maria, emkapken kita sada sekolah SMA Deli Murni Deli Tua angkatan 94. I jenda kami reh mewakili teman-temanndu SMA Deli Murni Deli Tua angkatan 94. Enda me tandana kami turut erceda ate i bas kelawesen nandeta beru Ginting. Man bandu teman kami, Agus, tuhu nterem kita sada angkatan 94. Tapi bicara kami gia ngenca mewakili, ula sangkut ukurndu. Erbinae enggo kami koordinasi kerina, saling menghubungi, saling menghubungi, ise si banci berkat. Ternyata kami ngenca banci si mewakili. E makana man bandu, Agus, ula sangkut ukurndu ya. Tapi yakinlah kam, walau pe teman-temanta la reh, toto tetap sitotoken man nandeta beru Ginting, gelah banci ia masuk kerajaan surga, sasapken Dibata kerina salah dosana. Janah kam pe kerina, sukut Barus mergana, pedas kam terapul i bas kelawesen nandeta beru Ginting. Jadi bage man bandu teman kami Agus ya, sekali nari kataken kami man bandu, kami kerina teman-temanndu alumni 94, SMA Deli Murni Deli Tua, tuhu-tuhu turut erceda ate i bas kelawesen nandeta beru Ginting. Mbera-mbera kam pedas terapul, pasu-pasu Dibata, sehat mejuah-juah kita kerina tadingkenna, terlebih-lebih kam sukut Barus mergana. Bujur. Terima kasih kami ucapkan kepada teman-temanku semuanya yang telah menyempatkan diri datang kemari untuk memberikan kata penghiburan kepada kami, untuk memberikan kata penguatan supaya kami dapat sabar dan tabah menghadapi semua kejadian seperti ini. Terima kasih. Tidak banyak yang bisa kusampaikan. Tuhanlah yang membalas semuanya. Semoga tali persaudaraan alumni kita selama ini yang kita jalin tetap menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang betul-betul dikasihi Tuhan. Terima kasih, sampaikan juga salam kepada teman-teman semuanya. Kami sekeluarga mengucapkan banyak terima kasih atas perhatian, atas dukungan, atas semua yang support yang teman-teman dan saudaraku semua yang telah berikan kepada saya. Terima kasih. Untuk Bu Linda, kalau belum makan nanti makan ya Bu Linda ya. Jangan dulu pulang ya Bu Linda. Ya, oke. Terima kasih, Tuhan yang membalas semua kebaikan kita semua. Bujur. Kami erbelas lako nehken kata pergegeh, bage pe penghiburen man keluarga besar Arisen, keluarga besar Barus mergana, bage pe Saragih mergana si paksa si enda i bas keadaan berduka. Jadi jenda kami pe i bas Arisen Barus ras anak beruna, i bas kerna kelawesen Iting Pelin enda, ikut ka nge kami tuhu-tuhu erceda ate. Aminna pe enggo kam latih kerna ngurussa ertambar, enggo idah kami ras pe ibegiken kami kerina kerna kai si enggo isehkenndu man kami. Kami pe tuhu-tuhu kehilangan sebagai orang tua, sebabna Iting Pelin enda enggo pe ia metua, adi suruh rende, rusur nggit ia rende. Enda sada contoh. Ncege ia jiwa besar. Enda perlu sicontoh. Jiwa besar ningku enda enggo pe ia sakit, adi ngasup denga ia usur pala-palaina reh. Janah pe Arisen Barus enda rusur ikatakenna sada arisen si tuhu-tuhu kekeluarganna tuhu-tuhu solid nina bage ia. Jadi enda me makana ikataken kami, tuhu-tuhu kerna kelawesen Iting Pelin enda, kami pe kerina ras pe kita bas Arisen Barus tuhu-tuhu nge enda erceda ate ras pe kehilangan. Tapi amin bage gia man bandu kam keluarga besar, adi sinen i bas kitab Job 14 ayat 5 nina bagenda, "Umur manusia bas bertin nari pe enggo ipadanken Tuhan. E maka aminna latih pe kam ngurus-ngurussa kerina, ula kitik ukurndu. Kam harus bersyukur tetap kepada Tuhan. Detikna, jamna pe enggo itentuken Tuhan." E makana ula kedikapndu kami nge enda si mangai enda enggo latih kami nambarisa la malem ate, la bage. La bage terus man kami, anak kami beru Barus. Ula bage ukurndu ya anak kami ya. Tetap kam ernalem man Tuhan. Jadi kerina enggo ipadanken Tuhan. Adi la ipadankenna lambar, dat tambar denga. E maka si peduaken, gelah malem atendu tuhu-tuhu, sioge i bas ayat 6 nina di bahasa Indonesiana, "Biarkanlah dia bersenang-senang." Biarkanlah dia bersenang-senang. Jadi orang tuanta enda enggo bersenang-senang e. E makana ning kami i bas keluarga Arisen Barus, ula kam kari lalap kam terpusuh. Adi orang tuanta enda, Iting Pelin enda enggo bersenang-senang. Enggo senang ia jumpa ras Tuhan. E maka adi ia enggo bersenang-senang, tentu kam pe ikutlah terapul. Ula ka kam kari tambah ukurndu picet jadi penakiten kam, apalagi ka pe permen kami ras pe anak kami, kempu kami, Pelin. Ya, Pelin ya. Nini ini, Iting ini sudah bersenang-senang ini, ya. Jadi kita juga harus ikut bersenang-senang. Arisen Barus ras anak beruna, je kang pagi iserahken kami. Saja bas wari sendah iserahken kami pertangis kami, si enggo pepulung kami. Em tambahenna sitik iserahkenndu. Jadi bujur. Karena asal nasiamndu masih boi. Mamuka hom duarna lewat das bani panorang on, mardalan genep adat namar perdomuan bani adatta jolma dunia on. Harapan nami, kasada nai langgeng terus. Modong pe lena hurang, bakko ni mai, bakko dunia. Harapan STM, jangan yang kurang itu menjadi perbedaan. Ujung ni lang mambain sangap, terlumobi na perbohratkon orang tuatta. Asa dapot pasu-pasu ham. Songon na tersurat ai, titah palimahon ai. Marsiadu nasiam keluarga, mambaen na dear, mambaen terbaik, mambaen hasadan. Ase dob borhat tapataruh orang tuatta on, nasiam pe gok pasu-pasu. Nini na matua, bagal nini tiang rumah, bagalan tiang sopo. Domma gabe orang tuatta on na sayur matua, 75 tahun. Sangap bagalan ma nasiam. Kita Yesus Kristus, karena kasih dan anugerah-Nya, kita masih bisa berkumpul di rumah duka ini untuk mengantarkan Iting tercinta ke tempat peristirahatan yang terakhir. Kami di sini inang, abang kami, kakak kami, Inang Nai Pelin Barus, boru Simatupang, keluarga abang kami, Abang Tanta Saragi, boru Barus. Inilah kami dari STM Dos Roha, STM Inang Nai Pelin Barus yang ada di komplek kita ini. Kami turut berduka cita atas kepergian Iting tercinta. Kalau Iting sudah sehat selama-lamanya dan akan berangkat ke rumah Bapa di surga. Kita yang ditinggalkan, seluruh pomparan ataupun anak-anaknya, cucu-cucunya yang ditinggalkan, kita berdoa kepada Tuhan supaya diterima di sisi-Nya yang paling indah. Kalau kami lihat di kehidupan sehari-hari, keluarga Nai Pelin Barus dan abang kami Tanta Saragi betul-betul menerapkan sesuai dengan perintah Tuhan yang kelima. Kalau di bahasa Batak, titah Tuhan yang ke-10, titah kelimalah yang ingkon. Kalau di bahasa Batak, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon Dibatam di ho. Kami dari Parsadaan Simarmata, semoga cepat terhibur, penghiburan yang dari Tuhan. Semoga bisa cepat merelakan, mengikhlaskan kepergian Iting ini. Jadi khusus hubani adek nami, pakon Mak Tamta, on matu puatta, tapi la pe ganup ro, adong na berhalangan. Jadi enggo mardingat, hamule marsitandan hita, enggo Iting on do marap bani nasiam. Jadi jarang do na boi sono terjadi, jarang. Berarti alani hasadaon ni pikiran nasiam do ai, dohot anggi nami Mak Tamta. Anggo lang susah do terjadi sonon. Alani ai, ibani parujung goluh ni Iting on, hanami tu puatta mangkatahon turut berduka cita, andohar ma nasiam podas terapul. Ia podas songon kataken nai, boi mengikhlaskan walaupun kehilangan, boi merelahon walaupun kehilangan. Jadi sabar ma nasiam bani panorang on, margogoh ma nasiam bani situasi on. Jadi, pori pe hanami lang adong boi holi, na dihut doli tua, ya, marsiarusan ma hita ibani ai tene. Ya, jadi na songon anggaran dasar, domma ipatumpu jon, ai na isepakati hita do ai. Dob sian na songon partangis nami, domma tombang ipatumpu jon, tongkin nai serahken nami, andohar ma boi pamalas uhur nasiam, ya, umpamani patar ulaki ziarah hujai mamboli bunga, atene. Jadi sonai ma hata na pondok man nami, semangat ma nasiam untuk ke depan, margogoh ma nasiam untuk ke depan bersama Tuhan. Nai ma hata na pondok, terima kasih ma. STM Dos Roha, Immanuel, saya mungkin kita tambah solid, begitu juga dengan STM Barus, Arisan Barus yang begitu semangat, begitu hampir juga tiap malam memberikan turut berduka citanya. Begitu juga STM Haholongan, kesayanganku, Saragi Simarmata boru pakon Banogolan. Sonai ma senina, sehat-sehat ita ganupan, sair matu ma siam ganupan. Ase dapet rajoki ma ita ganupan, tambah tuah ma ganupan. Jadi Bapak Ibu, semua ini adalah berkat Tuhan, marilah kita tunjukkan bersama. Semoga Kristus membuat damai kepada kita semua. Itu yang bisa kami sampaikan dari keluarga Barus dan Saragi. Terima kasih, dan bagi kita juga nanti yang mau ikut bersama mengantarkan daripada orang tua kita ini, angkutan sudah kami sediakan. Itu informasi dari kami. Terima kasih. Kami serahkan kepada protokol. kerina umat Katolik si badia. Utuslah ate kita ku gereja. Kata Dibata la pe siban man si kepenta, gelahna kita ipasu-pasu Dibata. Gelahna kita ipasu-pasu Dibata. I bas gereja Katolik si badia, la kalak Karo ngenca alo-alona. Kerina bangsa mbue nge erbagena, kerina kita labo ipilih-pilihna. Kerina kita labo ipilih-pilihna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Aminna kai gia kin pagi dahinta, ula lupa kita muji-muji Dibata. Enem wari kita pagi ku juma, pepituken kita lawes ku gereja. Pepituken kita lawes ku gereja. I bas gereja Katolik si badia, mbue pastorna, frater ras pe susterna. Ingan i kota bagi ras kuta-kuta, la lit si tading kerina siar-siarna. La lit si tading kerina siar-siarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Adina lawes gia pagi erlajang, ntah pe lawes kita ndahi kerja-kerja. Ise ertoto erbahan tanda silang, e me tandana kita si sada rarasen. E me tandana kita si sada raras-rarasen. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Iya. Iya, e bansa da lagu nari singkabaten. Lasam-lasam lagu bibi enda. I bas kami kari natap. Iya. Iya. Iya, man bandu kam beru Ginting. Reh nina persadanndu. Enda me enda rusur lagu sendekenndu ka nina. Iya. Haleluya. Putar terus. Iya. bandu kam kerina persadan, bage pe STM, STM dos ni roha, si lit i Lubuk Pakam enda. Gendang enda gendangndu saja dipengadi kam landek labo kami beluh. Saja erkite-kiteken, jam tanggo ndeher jam 3, e maka tertinggel-tinggel kam bas buku gendangna. Ban bandu kam si erjabaten kami, atur buku gendangna. Ya, angkat tangan.